Kaj ntug ces tsov ho khiav lawm lauj. Tsov khiav ces o, kaj ntug laus hnub yuav ntseg lawv mam li nrug qhov ntoo ntawd tawm los mus. Nees los tsov muab tom tuag tsw nyoos ntxiag rau ntawd, ntshav mas npau dhi rau ntawd. Ob tus vauv los ntshaus kawg nkaus li lauj. Tsov muab tom raug sab nplooj pus mus rau sab hauv siab ntawd ces npuav nkaus tag nrho lub xub pwg no nyob hauv tsov qhov ncauj ces sab heev lauj. Ces tsuas yog ntsaj ib suab yau zus ib suab yau zus xwb lauj. Lub ncauj tsis hais los lub siab yeej xav hais tias ntshe yuav tsis zoo tau li lauj qhov no. Nws tom rau ze lub nroj cev ntawd tshab lub hauv siab lub qhov tsos lawm. Ces ob niag laus xwb, tshuav tus vauv hluas ntawd xwb, ob niag laus laus lawm. Ua cas lauj, tseem yog ib hnub ke thiab, ho yuav cia niag vauv mus raws neeg nram niam tais yawm txiv tsev los niam tais yawm txiv ob niag laus xwb ntshe yuav tsis kam nyob thiab, tsis tau luag thiab. Ho cia niag vauv zov niag vauv tseem tseem ntawd los niam tais thiab yawm txiv ob niag laus xwb mus los tsis tso siab li thiab ces o, kwv pus tus vauv ntawd los pus tsis tau, tus vauv ntawd yog tus loj dua nkawd thiab lauj, nrov ncees lawm xwb tsis tau lauj. Ces tej me nplooj pus qhov tso siab ntawd mas qhov tsov qhov kaus tsov mas o doog dub nciab nruj nreem xwb. Ib nyuag ko ntshav nrov txhev, ib nyuag ko ntshav nrov txhev xwb lauj. Ces ua li cas lauj, phaj mus los phaj tsis tau, ho yuav cia ib txhia mus ib txhia nyob los tod los ntshai tom no los ntshai. Lub sij hawm ntawd nws ho tsis muaj neeg yuav tuaj dhau kev tom thawj li thiab lauj. Ces tus vauv tias, Txiv lauj, cas pees kuv ces yeej yuav zoo tsis taus los nrog nej nyob lawm ces nej rauv taws rau sab nraud es nej muab qhov rooj no txhaws zoo zoo rau tsuab nplooj rau nej rauv taws kom loj tsawv rau es nej mus lauj. Nej mus nram tsev mam mus hu cov dab laug sawv daws mam ho tuaj seb kuv puas zoo li cas mam tuaj tos kuv. Ces nees los tuag, ho tus vauv los yuav tuag lauj, ces thiaj li ua cas los tsis tau lauj. Mov noj los tag, lub ntuj yuav lig zuj zus, ib chim ces qhov twg qhov yuav tsis cuag, mus yuav tsis txog, nyob yuav tsis tau, tshaib plab thiab haj yam yuav ntshai ces cas pees ces rauv txiav taws sau taws rauv taws rau ntawm rooj qho tso, muab pav khov khov tsuab nplooj rau tso, thov tim tswv teb chaws lub ntuj lub teb lub roob lub hav ntawd los mus pov los mus puag, thov kom lawv pov hwm kom tau, lawv mus txog tsev mus tos neeg tuaj txog yog tseem tuaj pab tau tus vauv no, yawm txiv mam tuaj yeem muaj ib tug txiv phaw twm coj los mus txi lub zoov ntawd, txi lub pob zeb lawv nkaum ntawd tag rau. Ces lawv los mus lauj, lawv peb leeg lawm xwb lauj, tshuav ob niam txiv laus thiab tus vauv yaum tus khub ntawd tuaj mus xwb ces los mus, lawv mam li los mus, los cia me siab puas tsus los. Ib hnub tsaus ntuj dub kiag thiaj li los mus txog rau ntawm, txog rau niam tais yawm txiv lawv zos lauj. Txog ntua nram zos, yawm txiv tsa suab hlo quaj nrov voog lauj rau cov tub cov kwv tij. Zaum no es ho yuav mus tsis nyob twj ywm es ho yuav mus, vauv ho tuaj tos mus tua npua noj es ho yuav mus thab plaub coj vauv tuaj rau tsov tom pem roob lawm lauj. Mus quaj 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 rau tej vaj tej tsev, quaj rau tej dab laug tej tub. Ces hmo ntawd tsaus ntuj lawm lauj, mus li cas los tsis cuag, thaum ub mas yeej txom nyem, riam phom los tsis muaj zoo, teeb fais teeb los tsis muaj zoo li nim no, tsuas yog tes tsau xwb. Ces kav liam lauj, teeb thaj hu lawv tus txiv yawg tuaj ua neeb. No tu lawm kuv ho yuav rov qab hais tauj nqe thib ob na. Ces yawm txiv lawv thiaj hu neeg tuaj mus puv vaj puv tsev lauj, tej me tub xeeb leej xeeb ntxwv, tej kwv tej tij tej neej tej tsav nyob rau hauv lub zos hauv tuaj mas txhawj tsis txhawj li lauj. Fiv yeem li cas los fiv ho ua neeb xeem li ub li no kom tim tswv teb chaws pov hwm, kom tau tus vauv tseg, ceev tseg rau lawv tag kis lawv mus tos kom tau tus vauv tuaj. Ua txhij ua txhua ces ua ua neeb thov thov tim tswv teb chaws txhij txhua, aub siab loj zog ces cas pees lauj, tag kis tso peb mam li mus lauj. Lawv thiaj li pw ib hmos ntawd tha ib hmos yeej tsis tsaug zog li no, ntshai tshaj plaws li, ho tsis yog yus tub yus roog thiab ho yog yus tus vauv thiab lauj. Lawv zej lawv zos nyob sab nraum ub ho tos tuaj nraum no ho yuav mus nraum ub los tsis cuag. Ces thiaj li hu, lub sij hawm ntawd mas yeej tsis paub tsis muaj xov tooj li nim no lauj. Mus txog ces paub thiaj paub xwb, mus tsis txog ko taw mus tsis txog ces hais lus tsis hnov ces yeej tsis paub li. Ces yeej hais tias tag kis yog hais tias mus xyuas yog nws tseem muaj txoj sia nyob no ces tsim nyog peb coj los los peb coj, tsis tsim nyog coj los los peb coj rov lawm nraum tus vauv tsev thiab los nraum no ces yeej nrab ke. Ho yog tias hais lo lus tag tias ho yog tsis muaj txoj yeej lawm no los kawg mus lawm nraum tus vauv tsev xwb tso. Ces tag kis lawv ua hmov rau txhib hluas cov hluas coob muaj kaum tawm leej los xya yim leej khov kho, npaj li tsib rau rab phom Hmoob kib tshuaj nkig nkuav, tsoo, mus nrhiav tej niag txhais yias lwj coj los tsoo, tej niag nphoo tes txhais yias txiav yuav thaum ub mas tias mus nram tej nroog es pom tej xov hlau tej ntsia choj, luag tej ua tuav ntsia choj ntawd ces lawv nyiag dawj cov ntsia choj ntawd coj los, mas muab cov ntawd txiav, yog tus twg lub nrog phom loj li cas, loj los haum los lawv txiav, ho lub nrog phom me los lawv mam muab yav tus kav hlau ntawd ntaus laj kom me haum ces lawv mam muab txiav. Txiav li ib yag tes ib yag tes no, ib lub ib yag tes ib lub mos txwv. Ces thaum lawv yuav tua tsiaj loj ces lawv mam muab ob lub sib tauj kiag, muab quav ciab los nruab nrab ces muab ob lub ua ib lub ces lawv mam muab tso rau hauv phom. Lawv ntaus mos txwv, lawv tsoo suab li ntawd, tag kis lawv mam tuaj mus. Kaj ntug txoog noog quaj nrov xim lauj, lawv mam tuaj mus, rau siab ntso tuaj mus. Lub hnub qaij hlo xwb ces lawv tuaj txog. Ua cas tuaj txog tej me nplooj lawv rhais tshwm plaws sab tim no ces sab dawm tim no ces saib tej nplooj lawv muab rhais vov lub rooj tsuas ntawd ntxeev hlo xwb lauj. Npaj phom qwb qees mas phom mas tsuas yog cuag ntiv tes mus rau, mus txog nees nyob nees tsis noj ua cas khawb cuag li aub khawb nas, cuag qhov kum zaug hauv los mus lauj tsw nyoos ntxiag hauv los lawm lauj. Saib ces qhov du lug nrug kiag plaub tug ntoo uas nws qaij hlo tuaj lawm lauj. Xauj hauv du lug xwb ces, Ub yub, ntuj ua teb tag li no li lauj, vauv, ua cas lub ntuj yuav tsis pab li, yuav li no lauj? Yawm txiv ces tsa suab hlo quaj los yeej tsis los kua muag. Cov tias txhob quaj txiv, txhob quaj, txhob quaj, tsam no lawm ces zoo li no lawm ces txhob quaj, tsam ib chim ho lam nyob ntawm tej ntawd thiab. Yawm txiv nam ntiag mas tsa suab hlo quaj, tsa suab hlo qw nrov tsis nrov li lauj. Lub niag nra nees nqaij los tsuas yog muab cov niag nqaij las ntsev daw daw pua pob tawb pua nplooj rau nws pob tawb xwb ces tsov muab nqaij lauj noj, nqaij npua rog lauj noj ua lo av li, ho muab niag vauv lauj luag rau pw nram qab roob lauj. Ob, hneev mas luaj ntim taw vas xwb lauj. Ces yuav taug qab mus los ntshai, ho tsis taug mus los mob mob lub siab li. Ob, tsis paub ua cas li lauj, ces txiav txim lauj. Tsis yog yus neeg, yog tus vauv, luag muaj luag kwv luag tij luag dab luag qhua, luag nyob luag nram tsev luag tsis paub. Vim yog xa yus los mus thiaj li los ntsib kev piam sij li no lauj. Ces lawv yeej coob xya yim leej lawm, muaj tsib rau rab phom lawm ces lawv thiaj li, tus rho riam tho kev los muaj, tus npaj phom los muaj, mos xauj mus. Tsov muab coj mus noj rau nram ib lub hauv paus ntoo nkoj cag lauj. Muab noj tsis tag ces hu nroj hu tsuag, tib lub zes nplooj lwg loj li loj rau lauj. Npaj seb tsov puas nyob ze ntawd los ho tsis pom tsov ces, ub, tsw nyoos ntxiag, mas mus txiav nqe lauj nqe cov niag nplooj cov niag tsuag ntawd tawm ces muab vauv noj tas ib sab xwb pwg mus rau ib sab ntha. Ces, ub, ua cas yuav hlub vauv tag npaum lauj, tsis pom qab ua cas li lauj. Cov dab laug tom no los kuj muaj ob tug peb tug kuj yog tus vauv, tus vauv ntawd mas yog Hmoob Vaj, ho tus yawm txiv mas yog Hmoob Xyooj. Ces muaj ob tug kwv tij Hmoob Vaj ntawd thiab ces thiaj li tias cas peeb lawm lauj, tsam no ces tsis pom qab ua li cas ces kawg lawv muaj lawv dab lawv qhua, lawv nyob lawv ib qho, tab sis kawg tsam no ua tsis tau li cas lawm ces kawg peb muab nws tus vauv no nqa mus rau peb qhov caj qaum roob saj tso, peb lam coj mus khawb qhov ho muab nws faus rau ib qhov chaw kom zoo chaw zog xwb tso xij peem lauj. Niam tais poj cuag yawg cua tog tub lawv ho tsis txaus siab li cas los kawg peb mam li ho them nqi taub hau xwb lauj tsam no. Rau qhov yus yog niam yog txiv yus txhaum lawm, yus sawv ua tas niam tas txiv yus ho tuaj ris lawv ces npua lawv ho, yus ho yog niam yog txiv lawv ho xa yus tuaj mus raws li txoj kev txoj cai los zoo nkaus txoj hmoo ho tsis zoo ces thiaj li ho raug li no lawm. Ces ua li cas los tsis tau lawm, ho tseem yuav mus raws lawv los yeej yog mus yuav luag ib hnub thiab, lawv mam tuaj thiab ces txawm mus raws lawv los zoo li no lawm ces ntshe lawv yeej yuav tsis coj thiab, yeej yog kawg tso rau qhov no ib yam ces xij peem lauj, cia muab faus rau no tso mus yog lawv kom yus ho tso siab tso mus yog lawv hais tias yuav tuaj coj mus ua dab ua qhua no los mam rov qab tuaj khawb. Ho yog lawv tias, Ub, yog zoo li no ces xij peem lauj no ces kawg cia li li no mas ho ua dab ua qhua tom qab no ces lawv thiaj muab faus li ntawd tag ces lawv cia li xa laj hauj loj hauj lwm zias, nees los tuag ntawd nqaij los tsis tau noj, ces lawv thiaj tuaj rau nram tus vauv tsev tuaj ib. Thaum ntawd hnub twb qaij hlo lawm ces lawv thiaj li muab faus tag ces lawv thiaj li tsoo tuaj mus tsaus ntuj ib pliag txog nram tus vauv tsev thiab mam tuaj qhia lawv kwv lawv tij niam thiab txiv piav paus ntsis tag rau ces tus twg los yeej, lawv los yeej tsis pom qab hais li cas li thiab, rau qhov tias yeej tsis yog yus txhob txwm no, yeej yog mus raws txoj kev txoj cai, raws li txoj kev sib hlub. Cas pheej yog ho tej zaum txoj hmoo ho tsis zoo, yawg daj ho los muab ua li ntawd lawm. Ces kawg cia li tso sawv daws sib pab tha thaum tso plig, ua ib lub ntees thaum uas tso plig rau xwb no ces thiaj li sib thov sib pab ua li ntawd ces zoo nkaus li thiaj li tag li no ces tsis yog li cas ho yuav muaj nqis taub hau dab tsi li cas. Yog cas pheej tso muab tom li ntawd lawm xwb no na. Zaj sab sij huam no mas yawg, peb yawg Thaub Nyiaj Txam yeej tsuas piav tau los txij li no los mus rau kuv xwb, kuv tsuas nco li no xwb ces zoo nkaus li lawv rov los mus tsev ces npav sij hawm li ib ob lub hlis ces lawv rov qab tuaj sawv daws sib pab ua ib, muab nws tso plig, tuaj dej tuaj cawv los yog tuaj mov noj tha nws lub ntees tso plig ntawd xwb sub. Ces yawg Nyiaj Txam yeej tsuas piav los mus li no rau kuv tsuas paub li no xwb na. Zaj sab sij huam no na yog ntev los lawm no sij hawm peb yawg Nyiaj Txam laus thaum ntawd mas lawv nyuam qhuav yog peb plaub tug me nyuam xwb na. Sij hawm yog xyoo 1961 62 ntawd xwb no ntshe tsuas yug peb xwb. Rau qhov peb xeev xwm los ces yeej hais tias peb yawg Nyiaj Txam khiav los mus rau sab teb chaws Nplog lawm no ces peb nyuam qhuav sib raws tau thaum sij hawm xyoo 2000 ntawd ces yawg Nyiaj Txam mam li piav tej paus tej ntsis os. Lawv los mus lawv ho ntsib piam sij los ho pom tus ub tus no thaum ntawd lub teb chaws ua tsov ua rog ces tsis muaj rog los cuam tshuam yus los yeej hav zoov loj loj ces yeej muaj tsov los mus cuam tshuam yus li no ces nws kuj piav txhij piav txhua los kuj tsis nco nws cov lus thiab. Tab sis zaj sab sij huam nco zoo zoo tias yog peb yawg Nyiaj Txam laus piav los kuv thiaj li muab piav qhia peb kwv tij phooj ywg nyuag hlob nyuag yau nyob rau hauv lub ntiaj teb no mloog. Txawm li cas los kuv xav hais tias txawm raug thiab tsis raug los yog zoo li cas los nyaj kwv tij phooj ywg sawv daws ho zam lub txim pub rau kuv tus hais rau peb mloog thiab na. Es noj qab nyob zoo sawv daws.